ydych chi o blaid Duw. Ymunwch yn lluoedd er mwyn cadw Prydain Fawr yn fawr ac yn nerthol. Dyma'ch cyfle chi, ieuenctid Cymru. Celwydd. Dangoswch eich bod o blaid Celwydd. cyfiawnder ac o blaid Crist. Mae o'n pregethu efengyl Catholig. Gwrandwch ar lais Warth eich ar alwedigaeth. cydwybod. Peidiwch â chymryd eich twyllo gan y hogia. Milwr oedd Peidiwch Crist. â gwrando arno fo. Milwr yn ymladd yn erbyn pob drygioni ac anghyfiawnder. Marchog Iesu yn llwyddiannus. Ma'ch angen chi i amddiffyn y gwan yn erbyn y cryf, i amddiffyn gwirionedd yn erbyn celwydd. Ma'ch angen chi, fechgyn ifanc Ffestiniog a Meirionnydd, i ymladd o blaid rhyddid eich gwlad ac i warchod diogelwch eich teuluoedd. Pwy fydd y cyntaf ohonoch chi i ymuno? Pa rai ohonoch chi Try, sydd yn barod i ymuno ar Be di unwaith? brys, Griff? Ac i roi Newydd ddechrau ma, bywydau rhyfel. dros eraill, os by Nath o raid. gyd drosodd cyn i brodi, Elsi.